cacao pour se faire patienter les intérieurs? Merci, Mariette. Non! Pas perdre mon petit cacao. Je vais mettre la table. Ça va le faire venir. Souper, elle est tombée à 10 minutes à peine. Et salut personnel. Quelle pitié! Nous ne sommes que lui et moi ce soir, il faut bien prendre son temps. Cuisine au feu, elle est tombée, c'est ma vie, mais fermée. Ah, voilà, ça attache. Ah, ma tante a failli. Arrête de ronchonner, Mariette. Arrête de bourdonner. Arrête de t'emmicoter comme une grosse bouche. Moi, tu es maîtresse de cette maison. Toi, Macaille, quand tu seras mariée. Je ne serai pas mariée. Ah, Fontaine, je ne boirai pas de ton eau. Je veux rester à la maison. Refuser le si beau parti, quelle pitié. Père a besoin de moi. Ah, la belle histoire. Je suis trop jeune. Trop sotte. Refuser ces jeunes maîtres, venus au monde une pièce d'or dans la bouche. Des beaux jeunes maîtres qui pètent dans la soirée. Mariette. Dorment sur des matelas d'écus. D'ailleurs, tu as raison, Macaille. Prends ton temps. Si ta pauvre mère était là, les hommes, Gaudlureau ou Vieillepeau, tous les mêmes, tous des bêtes, crois-moi. Ris, Macaille, ris. Il sera toujours temps de pleurer. Quand un de ces animaux puera la petite caille, tu te chaudes toute crue. C'est toi. Tu as raison, Macaille, n'en parlons plus. Ma petite belle, tu ne t'es pas inquiétée au moins? Non, père, bien sûr. Laissez que je vous débarrasse. Mariette, tu peux servir? Déjà rentré, monsieur. Oui, la journée a été longue. Voyons, voyons. Arrangera. Bien, bien, bien. Avec de la crème double. Tu dois être affamée, toi aussi, ma pauvre belle. Tu aurais dû laisser une fête avec tes frères et sœurs. Tu t'y serais amusée. Je préfère souper avec vous. Tous ces jeunes gens qui tournent et tournent en murmurant des choses, ils ont bien assez de tourner autour d'Augusta. Augusta! Je préfère Bernardine, vraiment. Augusta. Au moins, je ne suis pas inquiet pour la caser. Ah, Madame Augusta ne traite pas la soupe, elle. Pourvu que la soupière soit aux armes d'un baron ou d'un fils de gouverneur. Autant de bons amis pour Achille. Achille! Allons, Mariette, tu me bassines à ricaner ainsi. C'est père et mère. Une belle maison pour un Cornelius Peter. Oui, monsieur. Cornelius Peter, c'est la maison. Oui, monsieur. Ah, prima, madame. Urgent. Entrez. Amateur Cornelius Peter. Oui, monsieur. Captain Jorgensen, Johannes Jorgensen. Asseyez-vous, capitaine Jorgensen. Asseyez-vous. Quel bon on vous amène? Quel bon vent. Excuse pourquoi il n'est pas petit, amateur Peters. Je vous en prie, capitaine. Excuse pourquoi j'ai parlé difficile. Fais. Big Ben Captain pendant une petite navire et nous comprendre bientôt l'India. Je viens autour Africa, Cap Bonne-Espérance, Cap. Bien, vous avez des nouvelles de mes navires. Aya, Big Ben navire de vol, tout Afrique. Votre navire était du convoi. Convoi, Afrique. De mer toute bleue, de sky toute bleue. Et convoi de ces 13 bouillons navires. Truste vol. Oui, mais 3 navires avec. Ya, et convoi pas de navire, smooth voie tranquille. Und, in the sky toute bleue, une petite nuage toute blanche. Maïch, und Maïch, fini nuage blanche et nuage grise. Und nuage grise, schnell une grotte saloperie, un nuage schwarze black. Und, de Wind, mit Ölabal flickern und quellen. Und, les vagues grosses, grosses comme des montagnes. Das war allure de plus de storm. Augusta! Tu m'entends? Et devant le baron des matelas, je vais passer pour une maraîchère à cause de toi. C'est ma langue qui a fourché Bernardine, je t'assure. Augusta, fourche encore et je t'arrache les yeux. Mes enfants, nous avons la visite du capitaine Jorgensen. Monsieur notre père, juste après une danse, je remercie mon cavalier charmant pour une petite noblesse. Je tamponne délicatement une aile de mon nez avec un mouchoir en dentelle. Je me retire innocemment dans un cabinet à l'écart, suivi, je le sens bien, du baron fou de jalousie, qui me meuble comme un tir, qui m'injurie, qui me supplie.
S'agenouille, saisit mon pied dans mon soulier, me baise le couvre de larmes. Quand apparaît votre animal de fils qui glapit en voyant Bernardine ou à la cantine. J'avais une petite faim, je cherchais le buffet. J'ai tiré contre le fils du gouverneur. À l'épée. Chlap, chlap. Il m'a battu, bien sûr, mais il a une salle aménagérienne pour le combat et un maître d'armes personnel. Père, c'est seulement Béranger. Achille, monsieur notre père, Achille, comment ne fourcherait-il pas si vous nous assaisonnez toujours des sonneurs ridicules? Ma petite Bernardine, le capitaine. Augusta, s'il vous plaît. Ne me plaît pas à la fin. Votre pauvre mère et moi nous avons donné des prénoms pour les porter. Des prénoms ridicules, Bernardine, la crise de sardine. Une crise de sardines qui va mieux que son cru. Eh bien, moi, je crie plus haut que le bac, monsieur notre père. Je prétends à plus haut que la marée. Ne crache pas sur les marées, malheureuse. Elle te nourrit, elle paie tes robes et tes colliers. Et mon or, il sent la marée pour tes marrons. Mais dis quelque chose, Achille. J'en ai assez, l'Achille. Moi, je m'appelle Béranger. Et je vais être soldat, tu m'entends, je vais être officier. Je déteste le commerce, je déteste le bateau, je déteste l'eau. Et moi, je veux que tu apprennes ce métier. Que tu reprennes cette maison et qu'elle prospère. Bergerie. Notre sainte Bénédicte, je vais vous lécher un brin, monsieur notre père. Assez, Bernarda, Augustine, Bernardine. Laissez-moi la fin. Nous avons eu 100 fois cette discussion. Laissez parler, capitaine. Jorgensen. Parfaitement. Dans quelle maison de vous a-t-il Chaudrard à la fin? Je vous en prie, capitaine. Je vous écoute. Nous vous écoutons. Ja, Captain Partenel, maison difficile à Ya, travailler. je vous écoute. Was? Eine Irre, de Storm! Une tempête, ja! Et Navire, dat alles smooth va tranquillou, primo musculier, unser und einser, et zwei, Navire, und, la fin, und seniert, grabsen direct, und Macron se prend cramponieren les voiles, pourquoi des vignes? Le vent, schlagen alles, und also Macron se perd cramponieren les cordages, und des vagues enormes, balayer alles, und Macron cramponieren les filets von Securitat, und cramponieren les bordages. Mets-toi sur Mitsal partout, il y a sur Mitsal dans les vêtements, mets-toi sur Mitsal dans la capuline, mets-toi sur Mitsal dans les bottes, mets-toi sur Mitsal dans les ocules. Und, het Sturm, tempête, pousse de Boots versus de Recife und Falaise. Und tutti, zia fracassano, unserer Panafrica. Tous les navires fracassés? Mon Dieu. Vous aussi, capitaine? Aïe, un petit navire, il coup de fortune incrédible, push away après une calme storm tempête. Und, je viens après 2 mois sans jamais voir le navire. Je viens seul. Merci, capitaine. Jorgensen, that is fortune de mer. De 10 fortunes de merde. Je suis ruiné. J'ai faim. Belle, les hommes vont rentrer. Tout est prêt, Mariette. Le repas est chaud et j'ai tiré de l'eau. Ah, toi, si j'étais un homme, je t'achèterais ton papa sans discuter le prix. Je ne suis pas allemande. Verse ma caille. Là. Et qu'est-ce que ma petite caille nous a préparé de bon? Laisse-moi deviner. Anguille. Gagné. Ma belle anguille au ventre d'or, nous allons te manger. Comme hier, comme avant-hier, comme tous les jours pour bientôt un an.
fleurs ne viennent pas bien. Moi aussi, c'est un peu gâté. Les roses, ça nourrit que les pucerons. Ici, c'est 6 mètres ou crever. Et pas pleurnicher comme ta garce de sœur. La pauvre, elle ne s'habitue pas à cette maison, à cette vie. Bernardine est une mauviette. Juste bonne à se vautrer en pleurant ses robes de soie sur baron. Et ce n'est pas elle qui changera. Tu en as expédié un? Expédié. Tais-toi, ça te touche. Tu as encore refusé un brave garçon qui demandait bien poliment ton papa. Et ne mens pas, le père Cornelis me l'a dit. Tu es fier de toi, bien sûr. Tu voudrais qu'ici, maintenant, j'abandonne mon pauvre père? Ici, maintenant, le pauvre père Cornelis se fait du lard et des muscles. Je suis donc condamnée à t'entendre ricaner comme un vautour. Tais-toi, lève-toi, habille-toi et retrousse tes manches, limace. Vous me répugnez, vous et vos sales bêtes, tu pues le poisson, tu es couvert de sang, tu me soulèves le cœur. Mariette, vous soulevez le cœur de Madame Augusta. Et ta sœur Fléna s'est rend utile. La belle suffit bien, elle aime tant servir son papa chéri. Regarde-la, tu crois que c'est la fatigue? Regarde-la, la petite somme de la lagune. Quand on a trouvé une bonne domestique, on ne la gâte pas en lui donnant la main. Ah, j'ai faim. Bernardine, tu as mauvaise mine? Augusta, s'il vous plaît. Allons, Mariette. Je t'ai préparé de l'eau chaude, Bernardine. Chère petite belle. Chère petite belle. J'ai faim, je mangerai la table. Et Béranger? Il me suit. Avec son appétit, il ne va pas tarder. Ah, mon dos me tire un peu. Plié en deux pour gratter la base, curer les canaux, actionner les vannes. Mais il tiendra, mes enfants, nous tiendrons, nous tenons. Ce pays de sable et d'eau nous nourrit tout de même. Ah, on peut le dire. Anguille, anguille encore, anguille toujours. Mariette, tu ronchonnes? Oui, Macaille, parce que j'ai faim. Moi aussi. Père, savez-vous la nouvelle? Oui, tu as faim, nous aussi. Assieds-toi et mangeons. Bernardine? Oui, j'ai faim. Non. Savez-vous qui j'ai rencontré sur la digue? Non. Un homme. Un homme. Parfaitement, un homme. Et savez-vous d'où il venait? Mon Dieu, non, de la ville? Parfaitement, du port. Et savez-vous qui il cherchait? Je vous le donne en mille. Donne-nous en 10 Béranger, nous serons tous morts de faim. Qui cherchait-il? Je ne sais pas, tu me bassines enfin. Un certain Cornelis Peters. Moi? Et tu n'as pas amené? J'ai fait mieux. J'ai dit que je vous connaisse assez bien, vu que je suis votre fils. D'abord, il ne m'a pas cru. Puis comme il était pressé, il m'a cru. Une chance que je sois vraiment votre fils. Oui, oui, et alors? Alors, j'ai dit que je rentrais manger et que j'allais sans aucun doute vous rencontrer ici, dîner avec vous. Alors, il m'a confié ce qu'il vous apporte. La lettre. Merci, mon garçon. À monsieur Cornelis Peters, armateur sur la lagune. Armateur. Mes enfants. Mes enfants, mes enfants. Mariette, sors-moi un habit condamnable s'il en reste un. Béranger, prépare-moi la plate, une perche, une gaffe, une paire d'avirons. Je vais au port. Mariette, mon chapeau et un manteau propre. Belle, mets-moi petit quelque chose à manger dans un panier. Et de l'eau fraîche. Bernardine, non, pas toi. Oh, plutôt si, réveille-toi. Mes enfants, Belle, Béranger. Un navire, un de mes navires est en vue. À l'heure qu'il est, un de mes navires entre au port. Toute une cargaison intacte. Mes enfants, c'est la fortune qui nous sourit. Nous allons nous refaire. Tout va être comme avant. Mes enfants, je serai de retour dans quelques jours au plus. Mariette et toi, Béranger, je vous confie la maison et tes sœurs. Laissez-moi vous accompagner, père, je ramerai pour vous. Non, mon garçon, je préfère qu'un homme reste ici. Je reviendrai bien vite avec de grandes nouvelles et pour commencer quelques petits cadeaux. Pour Mariette, j'ai mon idée, mais pour vous... Des perles, des bijoux, mes parures, mes souliers. Ouais, ouais. Une épée, s'il vous plaît, un cheval et un bret d'officier. Tête de bois. Et toi, Ben? Revenez vite, mon père chéri. Mais que veux-tu pour toi? Une rose.
cette ville, Cornelis Pieters, armateur. J'avais la grande maison sur le port. Vous aviez! Vous n'avez plus! Que voulez-vous, Peter? Je demande la permission d'entrer dans la ville. Couvre-feu! On n'entre pas! J'ai un navire au port. Je viens prendre possession de mes marchandises. Vous n'avez plus de marchandises, Peter! Tout a été saisi par nos créanciers. Vos marchandises et le navire avec. Demi-tour et disparaissez. Cette fois, mes hommes ne tireront pas en l'air. Mais je vais me perdre dans ce brouillard, monsieur l'officier. Oh oui! Au large! Les vampires, les charognards, les rats. Cette fois, tu es perdu, Cornelis. Pourquoi m'avoir donné l'espoir de cette lettre? Brigands, assassins. Mes pauvres enfants. Je laisserai donc cette cabane sur la lagune. Et les anguilles. Ah, ma pauvre Bernardine. Tu ne survivras pas longtemps à cette misère. Après ce dernier coup, le désespoir t'emportera avec tous tes rêves de grandeur. Mon Béranger tiendra, lui. S'enfoncera peu à peu dans la base et deviendra une bête solitaire, oubliant tout langage humain. Oh, ma pauvre petite belle, ma toute petite. Ton père indigne t'aura donc condamné à devenir une mariette. Tais-toi, Cornelis. Ne provoque pas les âmes torturées qui errent dans leur sueur de bleu. Là, des yeux qui brillent, des yeux ou des lumières, du feu, des hommes, des maisons. Ici, je suis devenu fou. Mais non, ce sont bien des lumières. Avance, Cornelis, avance. Tu es sauvé. Il y a quelqu'un? Il y a personne? Personne. Et toute cette lumière? Attendons. Oh, assis à couvert. Oh, huître de Zélande. Oh bien. Oh, fricassé de volaille. Bien délicieux. Oh non. Oh, et puis pas d'anguille. Riche table. Bon vin, Cornelis, mon bonhomme, tu as le ventre plein. Dis merci. Merci, hein. Maintenant, Cornelis, tape plat de ta gaffe et file sans demander ton reste. Une rose pour belle et fille. C'est ainsi que tu me remercies, vieil homme. Je te reçois chez moi. Je te sauve la vie. Et toi, tu voles mes roses que j'aime par-dessus tout. Tu peux t'apprêter à mourir. Pitié, monseigneur, je ne pensais pas vous voler. Je ne suis pas mon seigneur. Je suis la bête. Pas de mensonge, vieil homme. Pas de compliment. Je suis la bête. Es-tu prêt? Pitié, monseigneur, ce n'était qu'un cadeau pour une de mes filles, un souvenir de votre belle maison. Tu as des filles, vieil homme? Oui. C'est bon. Je t'accorde un sursis. Rentre chez toi. Je te laisse la vie si l'une de tes filles vient d'elle-même mourir à ta place. Jure que tu seras de retour en 3 jours. Seul
avec ta fille. Je ne peux accepter, monseigneur. L'abbé! Jure! Préfères-tu mourir à l'instant? Je n'aurai pas le cœur. Tu l'auras, vieil homme! Tu l'auras! Pense que tu vas les embrasser. Allons, jure, voleur de roses! Je jure. Tu as 3 jours. Va sans te retourner, ta misérable barque te mènera d'elle-même. Va! Sur ton lit, tu trouveras un coffre rempli d'or. Moi aussi, je sais faire des cadeaux. Et j'ai juré. J'ai donné ma parole. Je suis parti sans me retourner. Avec ta rose, ma petite belle. Regardez, la sainte n'y touche, ne pleure même pas. Mademoiselle méprise les robes et les bijoux. Mademoiselle la petite sainte à son papa. Mademoiselle se contentera d'une rose. Tais-toi, vipère, qui va tout notre bien avec sa maudite rose. C'est moi qui tuerai cette bête. Retournons tous les deux, père, je vais la tuer, moi. Inutile, mon pauvre garçon. La bête est trop forte pour toi. C'est ce que nous verrons. Ah, si j'étais un homme. Et j'ai donné ma parole. Quelle parole? Une parole arrachée de force? C'est une question d'honneur. D'honneur? Avec un monstre? Pourquoi pas avec un âne ou un chien? Elle a raison, père. Non! J'ai donné ma parole pour ne pas mourir sur le champ. J'ai eu peur. Je vous ai ruiné. Je ne méritais pas le bonheur de vous serrer contre mon cœur. Non, mon père chéri. La bête veut une de vos filles. Venez-moi chez lui, il me prendra à votre place. Ainsi bas, petite sainte de la lagune. Bernardine. Tu es trop jeune, c'est impossible. Préférez-vous que je meure de chagrin? Mais tu es trop jeune. Non, belle. Qui osera m'en empêcher? Tu ne feras pas ça, ma petite caille. Pourquoi pas? Père a juré. C'est lui ou moi. Nous partirons demain. Laissez-nous seuls. Allez dormir, s'il vous plaît. Laissez-nous. Belle, tu es ce que j'ai de plus cher au monde. Si au moins je t'avais convaincu d'accepter un mari, mais non, j'avais besoin de toi, de ton affection, de ta tendresse. Ah, j'ai bien mérité de mourir dans le noir. Non, mon père chéri. Je ne vis que par votre amour. Pour moi, il vaut tout l'or du monde. Tout l'or du monde. Tout l'or du monde. Belle, attends-moi, Belle. Belle, nous sommes riches. Riche? Riches, c'est trop bête. La bête, sur mon lit à coffre, un monceau d'or. Cadeau, a dit la bête. Voilà notre nouvelle chance, père. Retournez en ville, rachetez notre maison, reprenez vos affaires. Vivez heureux, mon père chéri. Soyez tous heureux. Crois-tu que je vivrai heureux si la bête me prend une de mes filles? Faites-le pour moi. Bernardine et Béranger. Non. Je suis vieux. Je suis fatigué. Je vais mourir ici dans cette cabane étudiée sur le sable. Ramenez Bernardine en ville. Avec cet or, vous ne serez pas en peine pour la marier. Offrez son brevet d'officier à Béranger. Et revenez vivre ici en paix, mon père chéri. Marier paiera sur vous, c'est un cœur d'or. Bien sûr, c'est un cœur d'or. Mais toi, ma petite belle, toi. Non, ne pleurez pas, mon père chéri. Eh bien, je pleure aussi. Partons très tôt demain, pouvez-vous?
défendrai. Vous avez donc tenu parole, vieil homme. Oui, monseigneur. Je suis la bête. Oui, pardonnez-moi. Êtes-vous venu de mon cœur? Pour mon père, oui. Partez et ne revenez jamais. Ainsi à vous revoir, la belle. Adieu, ma chérie. Tout petit. Partez, partez vite. La bête est venue. Partez, je vous en prie. Mangez-moi vite. Je ne vous mangerai pas, la belle. Je souhaite seulement que vous regarder souper. Me le permettrez-vous? Vous êtes le maître. Je suis la bête. Vous êtes la maîtresse. Ce palais vous obéira. Comme moi. Vous direz-vous que je vous serve? Non, tu n'as pas faim. Je vous fais peur, la belle? Oui, Vous me trouvez deux. oui. Non, c'est pire. J'aime mieux vous voir. Que voulez-vous de moi, la belle? Vous voir, ainsi tous les soirs. C'est tout? C'est tout, la belle. Le parc, le palais sont à vous. Vous pouvez tout demander, tout obtenir. Sauf de quitter ce palais. Comme moi. Et moi, chaque soir, je devrais vous poser une question. Une question, c'est tout? C'est tout, la belle. Voulez-vous être ma femme? Non. À demain, la belle. Vous faites peur, la belle? Oui, Vous me trouvez bien laid. oui. Taisez-vous ici, la belle? Non. La chambre est-elle à votre goût? Oui. Merci, la bête. Ne me remerciez pas. Je ne songe qu'à vous plaire. Vous avez vu dans le miroir? J'ai vu mon père. Il ne m'entend pas. Il ne me voit pas. Ne pleurez pas. Je vous en prie, ne pleurez pas. Je ne suis qu'une bête. Ne pleurez pas. Vous venez, vous vous plaînez ici. Jamais, non. Mangez, la belle. Mangez vous-même. Je n'ai pas faim. Je vous rends triste. Moi qui vous veux si heureuse. C'est parce que je suis une bête! C'est parce que je suis prisonnière. Comme vous, la bête. La belle. Voulez-vous être ma femme? Non, la bête. Belle! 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 Je viens te délivrer! Ou te venger! Belle! Belle! Où es-tu, la bête? Je viens chercher ma sœur! Je viens t'arracher, Belle! Tu as peur de moi, la bête! Je vais t'écorcher comme une anguille! Je sais que tu n'es pas loin!
Montre-toi! Mais c'est moi, Bérangère! Mais Ces pièces d'eau, ces étangs, ces bassins, ces olives calmes, noires. On les croirait sans fond. Mangez la belle. Et vous, ne mangez-vous jamais? Ne croyez pas cela. Je dévore. Je suis une bête. Vous seriez horrifiés de me voir dévorer comme dévore une bête. Pardonnez-moi. Je suis une bête. Et mon père, vous l'auriez vraiment tué? Je dis ici, la belle. Vous l'auriez dévoré? Je ne souhaite que votre bonheur. Vous l'auriez dévoré, la Je suis bête? une bête. Vous êtes un monstre! Je suis une bête. Mais vous ne me dévorez pas. Je vous aime trop, la belle. Tant mieux. Tant pis. Je ne vous comprends pas. La belle. Voulez-vous être ma femme? Non, la bête. Quelque chose, la belle? Rien. Assez de cadeaux, assez de merveilles. Je ne suis pas une enfant. Oui, pardonnez-moi. Avez-vous déjà songé à vous marier, la belle? On y a songé pour moi. Plusieurs fois, on m'a demandé. Plusieurs fois? Chaque fois, j'ai refusé. Vous étiez beau, Je ne les aimais pas. vous étiez brave, généreux. Je voulais rester près de mon père. Et lui, vous l'aimiez, Je l'aime. Quelle fille n'aimera pas son père? il vous a livré à la bête. C'est moi qui choisis de venir. Il m'aime. Il m'aime. Votre frère aussi vous aime, la belle. C'est vrai. Il vous a cherché.
Béranger? Il a pris la barque et a cherché cet endroit, d'après le récit du vieil homme. Il s'est perdu dans la lagune. Vous l'avez perdu! Où est-il maintenant? Je suis une bête. Quand il était bien fatigué de tourner en rond, j'ai remis sa barre sur le chemin de notre maison. Il ne tentera plus rien. Vous êtes un monstre! Je suis une bête! Il venait pour me tuer. Voulez-vous faire des liens? Vous seul pouvez me tuer, la bête. Tuer? La bête. Voulez-vous être ma femme? Non, la bête. Si mes yeux voyaient des bêtes là où il y a des hommes. Oh, Mariette, Mariette. Si tu pouvais m'aider, Mariette. Je crois que je vois des bêtes partout. Cessez d'être une bête, vous me faites peur! Cessez d'être une bête, la bête! Je suis une bête! Eh bien, changez! Je hais les bêtes, je vous hais d'être une bête, je ne veux pas que vous soyez une bête, je ne veux plus, je vous déteste! La belle, voulez-vous Et être cessez de soupirer! Est-ce que je soupire, moi? Cessez de vous apitoyer sur vous-même. Ah, Mariette avait bien raison. Mariette? C'est une vieille femme. Vous ne la regarderiez même pas. Je suis une bête! Si j'étais une bête, voudriez-vous de moi? Vous voyez, vous avez peur. Je vous ferais peur si j'étais une bête. Je suis une bête! Une bête. Si vous étiez un homme, voudriez-vous de moi? Je suis une bête! Oui. Si vous étiez un autre, est-ce que je l'aimerais autant? La belle, voulez-vous être ma femme? Non, non, je veux partir, la bête. Partir? Je veux partir ou je vais vous haïr. Pourquoi la belle? Je veux partir d'ici. Voulez-vous être ma mort? Non, la bête, je veux partir, je vais être loin, il faut, je Laissez-vous pars. quitter la belle! Je ne vous quitte pas, je pars. Si vous partez, j'en mourrai. Mon père est malade, c'est tout. Si vous partez, vous ne reviendrez pas. Donnez-moi seulement quelques jours. Vous voyez bien que je n'en peux plus, c'est moi qui vais Vous ne mourir. reviendrez pas! Vous m'oublierez! Si je pouvais. Donnez-moi seulement les jours, la bête. Et je vous promets de revenir.
suis une bête. Mettez cette bague. Il doit mourir. Au réveil, vous serez chez le vieil homme. Belle, ma vie tient à votre promesse. Pour revenir, gardez cette bague dans votre doigt. Un soir, vous vous réveillerez ici. Adieu, la bête. C'est moi, Mariette, c'est moi. Je suis revenue. C'est toi! C'est bien toi, la petite Kate! Nous te croyons mort, dévoré, disparu à jamais. Laisse-moi te regarder. Comme tu as grandi. Grandi. Changé, ouverte comme une rose. Et père, il est malade, n'est-ce pas? Il a été malade. Comment sais-tu? Il va déjà mieux. Tu vas le remettre sur pied maintenant d'œil. Monsieur Cornelis, venez vite! Vous ne devinerez jamais. Père. Petite chérie. Ma grande chérie. Maintenant raconte, c'est fini. Le monstre est mort, tu avec nous pour toujours. Raconte, petite Kate. Non, racontez-vous. Baron, connaissez, je suis si heureux. Ta sœur est mariée. Oui, avec le baron. Merci, père. Ton frère est dans son régiment. Officier, oui. Cher Béranger qui a essayé de m'arracher à la bête. Tu sais tout, ma Kate. Je ne dois pas t'en raconter. Mais si, Mariette, mais c'est la tête qui me tourne. Et toi, pourquoi es-tu encore en... Oh, nous vivons bien, je veux dire. Ton père ne manque de rien et moi, eh bien, il faut croire que je ne peux plus me passer des anguilles. Et Bernardine, j'aimerais tant la voir. Je vais l'envoyer prévenir. Et Béranger aussi. Ils le laisseront bien venir en retraite. 8 jours, j'ai promis. 8 jours. Laisse-moi. Je vous ai vu triste et malade. La bête a eu pitié. J'ai promis. Raconte-moi, belle. Tu me vois? Je vous vois, oui, quand je le souhaite, quand vous me manquez trop. Raconte-moi. Tous les soirs au souper, la bête vient et nous parlons. Nous parlons et tous les soirs, la bête me demande si... La bête me demande si ma journée a été bonne, s'il ne me manque rien. Et le palais est si grand, si beau qu'en 3 mois, je ne l'ai encore pas admiré tout entier. La bête veut que je sois heureuse. Je n'ai qu'à demander ce que je désire et je l'ai. À midi, je dîne seule, puisque la bête ne vient qu'au souper. Belle! Belle! Béranger. Belle! Ma belle! Bernardine! À midi, je dîne seule, puisque la bête ne vient qu'au souper. Et
Et un orchestre invisible joue pour moi. Et la musique est toujours celle dont j'ai précisément envie ce jour-là. Le baron vient d'engager un compositeur italien affreusement cher. Mais il n'écrit que pour nous. Comme tu as de la chance, Augusta. Nous avons commandé pour le jardin un couple de si grands animaux, si gracieux. Des girafes, n'est-ce pas? On dit que le roi de France en a une à Versailles. Oh, quelle bonne idée. J'en demanderai une à la bête. Je leur apporterai tous les jours des biscuits. Mon Dieu, j'ai oublié mon collier d'émeraude. J'en étais si contente que tu le vois belle. Oh, quel dommage. Je n'ai pas pris tous mes bijoux non plus, j'en ai trop. Juste cette petite bague. Comme tu as de la chance, Augusta, et ton mari est si bel homme. C'est une bûche. Il est si beau qu'il s'aime à la folie. Je me demande parfois s'il me voit, moi. Pauvre Augusta. Comme dirait Mariette, tous les mêmes, des animaux. Oh, pardonnez-moi. Le baron est un petit chien frisé et poudré. Mais je tiens ferme la laisse. Il a assez ses avantages. Grâce au ciel, nous ne manquons de rien. Et toi, ma petite belle, tu n'as pas l'air de t'ennuyer dans ton palais. Mais tout de même, raconte. Hein? Es-tu bien poilu? Poilu? Il ne va pas tout nu au moins. Juste couvert de poils, quelle horreur. Il me regarde. J'imagine qu'il pue comme un tonneau d'ordures. Il est triste. Et que mange-t-il à votre petit souper? Des rats, de la charogne, des petits enfants tout crus. Allons, mes enfants! Voyez bien, vous lui faites de la peine! Eh bien, Mariette, tranche ton célestial. Augusta, tu n'aurais pas dû. Notre belle chérie nage dans le bonheur avec son monstre, la belle, chère bête. Augusta! Mon pauvre Achille, tu ne vois donc pas que Belle est embêtée par ce monstre? Il faut la donner. J'ai essayé, tu sais bien. Inutile, Achille. S'il te laissait approcher, le monstre ne ferait qu'une bouchée de toi. Non, si cette bête t'attend notre belle chérie, il faut à tout prix que Belle reste ici. Et la bête finira par couler de jalousie, de fureur ou d'ennui. Peu importe. Gardons notre petite Belle auprès de nous. Et elle finira bien par aider ce monstre. Tu as raison, il faut bien, elle est belle. Voilà. Tu as raison, je vais t'aider. Nous allons te couvrir de caresses et de larmes saintes si nous touches. Et tu resteras avec ton cher papa. Quand tu n'y tiendras plus, quand tu retourneras là-bas, que la bête te dévore pour n'avoir pas tenu parole, que tu disparaisses en enfer avec elle. manqué toi aussi, mais maintenant, je voudrais être là-bas. Et puis tu ne retourneras jamais, il ne peut plus rien contre toi. Il t'a laissé partir, elle a perdu. C'est moi qui suis perdue. Il m'attend depuis 2 jours. Il doit être si triste. Pense à Cornélis comme il a rajeuni. On dirait le frère de Béranger. Oui, je ne sais plus. Je voudrais à la fois être ici et là-bas. Et tu as vu comme Gustave fait la fête? Un vrai miracle. Je lui ai promis. C'est belle ce toi. Allons, regarde-moi. Mariette, Mariette, il a dit qu'il en mourrait. Tu es folle, sais-tu de quoi tu parles? Je sais qu'il souffre à cause de moi. Tu parles d'une bête qui a looté ton père. Je sais qu'il pleure. Tu parles d'un monstre. Mais c'est moi le monstre. Laquelle? Mariette, j'ai peur. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur.
meurs heureux. Je meurs noyé de vos yeux. Non, vous ne mourrez pas, la bête. Ne mourrez pas. Vivez et je vous aimerai. Vivez, je vous aime. Non. La bête. Qui êtes-vous? Où est ma bête? Je suis votre bête. Non. Une fille m'avait condamné à être une bête, jusqu'à ce qu'une belle jeune fille m'aime sous cette forme ignoble et accepte d'être une femme. Condamné? Vous m'aimez, je vous aime, je vous offre mon royaume. Et Guy Blanchard aussi.